사랑 때리며 때린 때린 나려놈 비아리 마테리 띠로 마야 바바킨 두렴 때린 요로 마이람 Heri pinan teri pinjorom tera kadem berlatin teri ate omin ada pikan teri late orom bidar kaderi kupari antaram hari tikun dari amparan hari tikun kare duyo mairam hari tikun kare toyo nina hari tu ya kana yerene oyo hari tayuk teri nitairam Hara toka Maria teri, hara taya ka Maria tore, ti caminare oli, tira nyu kodera. Que música é essa aí? Bacana essa música, é tua mesmo, de autoria tua? É. Como é o nome dela? Como é o nome dela? É aquela mesma música que tu falou. O nome dela... O nome dela é a mesma música que tu falou, o nome dela.